semenn pou diskite prinsipalman de de soz. Premierman, le refi du gouvernman d'accorder des work access permits aux députés de l'opposition, ki nou met li an mem tan dan enn total, setadir lademokrasi seriezman menase a Moris. E apre, nou revinn enn ti kou sur la sesion parlimanter de mardi, konsernan sirtou le Covid. Lademokrasi seriezman menase a Moris. Nou retrouv nou dan enn sitiasion inedit, kot nou ena 26 depite lopozision, exklian le sef de lopozision, ki, bon, silvouple, nou refer, hein. Nou retrouv nou dan enn sitiasion kot nou ena 26 depite lopozision, exklian le sef de lopozision, ki bloke se zot, inkapab de bouze, inkapab d'avoir de manda, inkapab d'avoir de reynion parlimanter, inkapab de fer de konferans de pres mem, parski zot pena work access permits, e alor ki nou kone ki parlman pa pe sieze se mardi, li ve dir ki zot tou bloke alamezon pandan apepre 2 semenn. Alor ki, dapre le dir du gouvernman limem, gouvernman finn emet plis de 530 000 work access permits ayer, sirman azordi sif la inn ogmante ankor. 530 000 work access permits finn done a tout sort de zan, nou pa kont, a boukou, boukou de kategori de personn, marsan gato, kwafer, marsan legim, marsan fri, tou, me finn trouv ki pa kapav donn work access permits a bann depite. Donk, li paret klerman ki se delibere, ki se swazi, ki ena anvi fer de sort ki bann depite lopozision bloke alamezon pandan set period de konfinnman. Pou nou, se kler, enn masinasion infernal de lapar du gouvernman pou blok bann depite lopozision e anpes zot al lor terin, alor ki, par exanp, dan mo sirkonskripsion, nou trouv minis Ramano, nou trouv PPS Tania Diolle, toulezour, tou le minit sur le terin, pe fer bann travay sipozeman sosial, me an verite pou travay politik. Donk, sa period la, ki pou res dan lespri dimoun, pa trouv okenn depite lopozision, nek pe trouv depite gouvernman dan enn moman difisil pou lefami e pou lapersonn. Donk, li kler pou nou ki ena enn masinasion politik deryer tou sela. E mo bizin dir li, nou trouv nou donk dan enn lozik de demokrasi bafwe ki konfirme par linstiti internasional respekte, V-Dem, ki vinn met Moris, enn sertenn fason, sur la lis nwar de pei ki zot apel bann otokrasi e bann pei, donk, kot lademokrasi pe flanse. E Moris, donk, li met dan enn kategori spesial de trwa pei, le Benin, Bolivi e Moris, trwa pei kot, si nou tradir li sa fason la, li dir ki ena bann serie mankman a lademokrasi dan sa trwa pei la, ki pe amenn zot dan enn kategori de pei ki nou apel otokrasi. Bon, li bon osi ki nou gete ki savedir enn otokrasi, si nou get dan diksioner, et cetera, nou trouve ki enn otokrasi, se enn pei kot tou bann desizion pran par enn sel personn. Otokrasi, par enn sel personn. Sa dimoun la ena tou le plin pouvwar ki li pran, li vinn aroze limem sa bann pouvwar la, e kot lademokrasi, li zis de non. Enn eleksion vini, nom enn gouvernman, nom enn premie minis, e ant lezeleksion, donk, sa personn la pena kont a rann preske a personn. E nou pe trouv sa osi dan nou travay de toulezour kom depite, par exanp, le mank d'accountability, pa pe rann kont dan seki pe fer, ki manier, pou lapremier fwa dan not istwar, du jamais vu, ki bann dokiman tre inportan konsernan Safe City, par exanp, de 18 miliar de roupi, konsernan 1,7 miliar de roupi d'achat de medikaman e ot pandan Covid, e osi 562 milion de roupi ki finn depanse par Minister Lanvironnman, sa bann dokiman la finn refiz donn li a direkter lodit, premie fwa li arive dan nou listwar sa. E donk, nou bizin konpran osi ki, an mem tan ki pe blok bann depite, anmemtan pe blok bann institision kouma direkter lodit ki pa pe kapav fer so travay e ki finn met direkter lodit bien an koler dan so rapor. Li enn, si nou le, se enn swivi de seki nou rod fer o direkter de pourswit piblik kelke zane de sela, an 2016, ki ti nou rod met li sou titel de trwa nomine politik e ki ti pou dir osi fer de sort ki DPP, direkter pourswit piblik, ti pou perdi tou so lindepandans. Donk, nou trouve ki manier parlman, dan parlman, bann depite bloke, pa kapav fer zot travay, e azordi, sir le terin osi, nou retrouv nou bloke, pa kapav fer nou travay. Nou trouve osi de kel fason, par exanp, minis Padayachy finn refiz reponn kestion lor 80 miliar de roupi ki finn donn Mauritius Investment Company, MIC, finn refiz reponn kestion o parlman, ki manier pe refiz reponn kestion lor Air Mauritius, e ki manier sak fwa ki enn dosie al ICAC, se enn paravan pou anpes accountability dan parlman. Remarke osi ki ena enn nouvo konpagni ki pe propoze, ki pe apel New Social Living Development Limited, ki pou ena pou konstrir 12 000 lakaz. Se enn konpagni sipozeman prive, kot piblik, gouvernman pou investi, me la ankor la, nou pa kone si pa sa konpagni la, zot pou degn reponn kestion o parlman, oubien sa osi pou konpletman andeor lademokrasi parlmanter. Nou retrouve osi ki manier National Action Plan, nou demande lot zour, enn zafer normal, enn zafer kot dan tou pei ena, setadir enn deba o parlman lor National Action Plan, e nou trouve ki manier finn refiz le deba, pa finn les mo mem prezant lamosion pou ki nou kapav gagn enn deba sir National Action Plan. ICAC so komite azordi, lefet ki parski telman li pa pe fonksione, ki tou depite lopozision finn retir li, le komite ICAC, parski se enn badinaz, sa komite ICAC. Lot badinaz, ki n'est pas enn badinaz ditou, se High Level Committee. Dan Moris, konsey de vilaz, kan li zwenn, ena enn ofisie District Council ki vini e ki pe pran prose-verbal, minutes enn konsey de vilaz ki pou deside ki lari pou koltare, pa pou koltare, ki lalimier pou ranplase, pa pou ranplase dan enn vilaz. Enn tabazi kan li zwenn, ok, pena minutes kan de patron pe zwenn ki bonbon pou lamanz oubien pou aste bonbon zoranz. La nou pe koz enn pei. Nou pe koz enn pei e nou pe koz lefe ki High Level Committee, prezide par le Premie Minis, pa gard okenn minutes, okenn prose-verbal de so deliberasion, de so desizion ki li pran. Li pa gard nanye. E de se fe, sa High Level Committee kot dapre lord tou desizion pran, pena okenn rekord pou lavenir ki desizion finn pran e kifer inn pran sa bann desizion la. E se fe donk ki fer direkter lodit finn bien, bien an koler avek gouvernman ki pa'nn gard prose-verbal. E mwa, mo ti pe panse ki, efektivman, parski li gagn tan kritik, li pe koumans gard prose-verbal apartir mintnan, be non, li reponn ki li pa pou gard prose-verbal. Kouma dir, a Moris, konsey de vilaz ena prose-verbal, enn High Level Committee ki desid lor konfinnman, ki desid lor emergency procurement, ki desid lor tou enn seri de zafer, inklian vaksin, et cetera, pena prose-verbal, alor ki lavi tou bann Morisien dan lame sa High Level Committee. Mo ti a kontan donk azout a lalis bann institision bafwe, nou koz direkter lodit, DPP, Labank de Maurice, ki vinn mintnan les vot gouvernman, ICAC parey, polis, sirtou CCID, e azordi mem avek Electoral Supervisory Commission, ki finn gagn de nonbre nomine politik an son sin. Atak a lademokrasi osi, atraver logmantasion sovaz de lisans pou radio prive, ki sorti de 400 000 overnight, li vinn 800 000. Li kler ankor enn fwa la ki radio prive pe zenn gouvernman so travay e ki ti a kontan gagn enn minimem radio prive, antouka indepandan, ki posib. Nou azout a tou sa, biensir, sa trwa personn senior manb de lopozision ki finn suspandi ad infinitum, indefiniman, antouka ziska 2024, si zot pa prezant exkiz. Non, tousala vinn montre bann antrav grav, bann antors grav a la demokrasi, ki vinn menas nou sitiasion dan lemond, le regar ki dimoun zete sir Moris, e lefe ki azordi, de pli an pli, Moris ostrasize, Moris retrouv li san okenn kamarad. Mintnan, nou koz la lefe ki ena 530 000 WAPs, Work Access Permits, finn emet. Nou reflesi enn tikou dan so globalite, ena labour force dan Moris, popilasion aktiv, 585 000 dimoun. Labour force net sa. Ladan nou bizin tir 61 000 dimoun ki somer. E la nou gagn donk, si nou tir 585, nou retir 61 000 somer, nou gagn 524 000 personn ki travay. Sa konpran tou civil servant, li konpran tou polisie, li konpran tou avoka, li konpran tou bann self-employed, li konpran tou bann travayer lotel, tou. Li vinn 524 000. Mintnan nou kone ki polisie 10 000 pa bizin WAP. Nou kone ki trwa kar travayer lotel pa bizin WAP parski pa pe travay, zot an somaz teknik. Nou konn bann lezot kategori, par exanp, bann dantis, et cetera, ki pa pe gagn WAP. Me kot sa 530 000 WAP la, a ki inn donn 530 000 WAP? Plis ki popilasion de travayer a Moris. Ki sa vedir, inn donn somer osi WAP? Pa pe konpran kot zot sif sorti, bann la. Li inposib ki zot donn 530 000 dimoun WAP a Moris. Li inposib. Zot anbrouye dan zot sif. Sipa zot donn enn dimoun trwa, kat WAP, pa kone ki zot fer, me zot anbrouye dan zot sif zotmem, telman ena konfizion, zotmem inn konfi. Li inposib ki inn donn otan dimoun WAP e zot, amwin ki zot donn tou somer Moris osi WAP pareyman. Donk, dan sa loptik la, ki finn donn WAP brit, ena dimoun pa'nn demann WAP, inn gagn WAP, nou pa pe konpran ki manier 26 depite lopozision, mo redir li, pa pe gagn WAP. Mintnan, sesi osi li inportan, nou pa trouv personn pe koz. Dizon, ou donn 530 000 WAP, se pou dimoun la travay. Me dan ki kondision sa bann dimoun la pe travay? Eski lanplwayer ki pe resevwar, bann anplwayer ki pe resevwar otan santenn de milie de travayer, ena dimoun finn verifie si sa bann anplwayer la pe pran bann dispozision ki bizin pou social distancing, distansiasion sosial e bann mezir saniter dan zot biro? E donk la, mo trouv sa pe vinn enn gran mankman dan nou pei, kot nou issue WAP a bra lekor, ok, me mintnan, mo pa pe trouv okenn travayer Minister Travay, okenn ofisie Minister Travay pe al vizit bann biro, bann lizinn, pou gete ki sa bann anplwaye la ki fer zot travay mintnan, zot pe travay dan bann kondision ki pa pou propaz le Covid a Lil Moris. Mo trouv sa enn antors grav, enn mankman grav ki bizin regle, e mo demann a se ki Minister Travay, de demin matin, koumans so bann inspeksion, bann dimoun ki travay samdi, dimans, oubien lindi pou leres konpagni, pou nou kapav asir nou ki bann Morisien, bann Morisienn pe travay dan bann kondision ki pa met zot lavi an danze, zot lasante an danze. An se ki sazi kanpagn de vaksinasion, ninport kisannla azordi kapav verifie ki nou o pwin mor. Bann sant de vaksinasion ki ti sipoze fer 500 par zour, yer inn fer 90, azordi inn gagn 30 vaksin e demin probableman okenn vaksin. Donk nou a pwin mor, stok vaksin dan Moris inn fini. Napli ena stok vaksin dan Moris. Eski nou pe resevwar rapidman enn lot stok vaksin? Premie Minis dan so PNQ de mardi pe dir li ki li pa kapav fer okenn promes konsernan larive de vaksin. li pa kapav dir si sitiasion difisil, si vaksin pou vini ou pa pou vini e kan li pou vini. E donk la, nou demann boukou de klarte de lapar de Jagutpal e du gouvernman an zeneral konsernan larive de prosin vaksin a Moris, ki paret bien, bien flou, bien konfi, parski sel solision vaksinasion, vwala zot slogan, me ki solision kan pena vaksinasion? Parski, kouma nou dir, Premie Minis lot zour finn fer krwar ki depi le komansman Covid, zot finn aktive pou gagn vaksin, se fo. Zot finn limit zot a partisip dan COVAX, ki enn organizasion pou bann pei pov prinsipalman, e zot limit zot a sa, e se apartir desam, zanvie set ane si, desam lane dernier, zanvie set ane si, ki pri de panik, zot koumans aktiv zot pou rod vaksin. E si pena vaksin a Moris azordi, se par lafot de linkonpetans du gouvernman. Mo ti a kontan dir enn ti zafer osi konsernan vaksinasion. Dokter Gaud, se enn Renyonez, enn dimoun ki abit La Réunion. Or, La Réunion, si enn dimoun ena mwins ki 65 an, li pena okenn akse vaksin. Sipliye kouma ou sipliye, li pa pou donn ou, li pa pou vaksinn ou, bann lotorite fransez a La Réunion, si moun la ena mwins ki 65 an, parski li rezerv bann vaksin pou bann vie dimoun, parski li rezerv bann vaksin pou bann dimoun ki ena bann komorbidite, diabet, etsetera. Azordi, kestion a demann Dokter Gaud, kifer La Réunion pe fer koumsa, e li, li trouv bon konsey gouvernman Moris pou fer exakteman lekontrer ki so gouvernman pe fer a La Réunion. Mintnan, ankor kontigne konsernan Covid, ena enn zafer ki petet inn pas inpe inapersi, se ki bann dimoun, bann zanfan de mwins de 18 an pa gagn drwa kit zot lakaz. Sa fer enn mwa ou plis ki bann zanfan de mwins de 18 an, bann zenn de mwins de 18 an, pa kapav legalman kit zot lakaz. Pena drwa kit zot lakaz, zis pou al fer sa malere legzame la. Konbien tan pou gard bann zanfan ferme dan zot lakaz? Lape pou al lor 2 mwa, res ferme net. Li inkonsevab ki nou gard bann zenn osi lontan ferme dan lakaz, avek tou seki sa ve dir kom problem sosial ki vini avek sa. Li inkonsevab osi ki Moris enn sel pei, enn bann sel pei ki pa fer provizion pou lexersis. Dan tou pei dimond, dan konfinnman, les ou sorti enn demi er tan, 1 er tan, pou al marse dan ou kartie, pou galoupe dan ou kartie, pou fer seki ou bizin fer kom exersis dan ou kartie, pou ou lasante, parski Moris enn bann pei kot ena pli boukou diabetik poursantaz e kot ena pli boukou dimoun avek maladi kardiovaskiler. Donk nou pe met sa bann dimoun la, zot lasante an danze. Vwala enn tipe. Pou fini, mo ti dir de zafer. Mo ti rod enn angazman ferm avek Premie Minis lot zour parlman, ki fer enn promes ki Morisien, ki pe telman soufer pandan sa Covid la, pe telman fer sakrifis finansie, lasante, sosial, tou sa kalite sakrifis la, ki pandan Covid e pandan ki sitiasion pa stabilize o nivo internasional, nou pa les jet prive rant dan nou pei brikabrak avek zot bann crew, lekipaz. Nou pa les bann lekip de tournaz vini, ankor enn fwa, brikabrak, san boukou prekosion, vinn fer tourn fim a Moris. E trwaziem, ki nou pa les delegasion etranzer vini san nou pran tou bann prekosion ki neseser. Nou finn gagn trwa delegasion etranzer, kouma nou kone, le Japon, le Seychelles e Lind depi kelke tan. E sa osi bizin arete, parski nou bizin konpran dan sitiasion de sakrifis ki bann Morisien ete, dan ki sitiasion, e fode pa ki ena bann antors a sa, atraver bann jet prive ki rantre, atraver bann film crews e bann delegasion. E vwala enn tipe, mo fini par dir enn zafer, parski li inportan, terib, Morisien pe viv dan enn stres inkrwayab. Bann fol rimer toulezour pe vini, demin pou dan lockdown, desi, laba, laba, laba. Ankor enn fwa, li inkonsevab ki enn gouvernman fer bann sanzman dramatik san preavi. Tou gouvernman donn enn preavi. Li dir ou, dan 3 zour, mo pe fer, dan 4 zour, lasemenn prosenn, mo pe fer tel zafer. Fini prepar ou pou sa. Si ena lockdown, mo pa pe fer li toutswit, mo pe donn ou 2 zour pou al fer bann lanplet, pou bann zafer. Si pareyman, ena bann lezot sanzman, parey kouma dir nou ki ti pou ena, finn ena enn, apartir, sepa, 1er avril, enn serten relasman, landime, finn dir nou sa leswar, pou landime matin, finn gagn enn pagay terib o nivo aplikasion WAP, sit Be Safe Mauritius finn crash, e nou met Moris enn pagay. Kifer? Parski nou pran labitid dir nou enn zafer du jour au lendemain, mem pa du jour au lendemain, le soir pou le matin. E sa, dan enn pei sivilize, dan enn pei demokratik, parey ki nou dan enn otokrasi mintnan, me neanmwin, mo dir li, se pa bann zafer fezab, se met bann stres adisionel ki pa neseser dan lavi de bann Morisien. Vwala enn tipe seki nou ti ena zordi, se ase rapid, zis pou fer enn ti pwin de pres konsernan lasitiasion, pou dir osi ki o nivo bann work access permits pou bann depite, nou bann zom de lwa inn travay zordi tout lazourne. Mo'nn avoy enn let o Premie Minis yer. Lalet ziska prezan san repons, me nou bann zom de lwa pe travay pou gete kel lameyer fason. Ena de zafer ki bizin konsidere. Enn, se ki rekour ziridik ena ki efikas, me osi ki rapid. E souvan, enn zafer ki efikas, kouma judicial review, li pa rapid, li kapav pran plizier semenn, vwar plizier mwa, kot lockdown fini net, e nou ankor dan konfinnman konsernan bann depite. Donk, nou pe etidie ansam avek bann lezot kamarad dan bann lezot parti politik, e mo bizin souligne osi, avek enn serten plezir, ki nou trouv boukou dakorite, boukou de kooperasion dan travay de bann depite de lopozision dan ninport ki parti ki zot ete. Vwala enn tipe, sete enn ti pwin de pres konsernan lasitiasion. E pou dir, parski mardi, pena parlman, ena fet Ugadi, mo swet enn bonn fet Ugadi a tou bann Morisien. E donk, e osi mo demann bann Morisien, nou konstat enn gran indisiplinn dan lepei, ki sa osi neseser pou nou aplik boukou plis de disiplinn. O nivo PSAC, zordi se dernie zour, nou finn demann avan lateni de PSAC ki li ranvwaye, mo panse avek rezon nou ti dir li, parski de zafer bien konpran ki PSAC pe fer, enn, se met lasante, pa telman bann etidian, parski bann zenn, zot tre pe afekte par Covid. Me kan zot rant lakaz, si zot pozitif, zot kapav met an danze de mor zot bann granparan e zot fami, sirtou ki ena bann komorbidite. Se bien grav de sa fason. Pa pou lezenn, me kan zot rant lakaz, zot amenn sa Covid la lakaz, e zot fann sa zot lakaz, e lerla ou gagn sitiasion grav. Segon zafer, bann zanfan defavorize. Normalman, PSAC fer lekol ale ziska dernie zour, landime ena PSAC. Ki vedir ki bann zanfan defavorize gagn led, gagn soutien zot profeser ziska dernie zour. Enn lot zafer net sa. Me la, pandan enn mwa, lekol finn ferme, bann zanfan ki ase bien, zot dan bien, zot dan zot lakaz, kapav ena klimatizasion, zot ena Zoom, zot ena televizion, zot ena internet, zot pe etidie, e paran zeneralman plis edike kapav ed zot. Sa donn zot enn gran lavantaz kan lekol ferme. Met nou mintnan dan sa sitiasion, sa zanfan ki pov la, li kapav pena internet dan so lakaz, li kapav pena enn lasal mem pou li aprann kouma bizin, parski ena lezot zanfan, paran, etsetera, pe viv an proksimite la, li kapav osi donk pena bann paran ki ena sa nivo ledikasion la pou ed li dan so letid. Donk, ala trwa rezon ki fer sa lexamen PSAC la, li enn pwazon pou bann zanfan defavorize. Se enn pwazon pou bann zanfan defavorize. Se enn gran mesanste, mo bizin dir, ki pe fer enn gran defaver ki pe fer bann zanfan defavorize. Dapre mwa, pou sa rezilta la, la, nou pou gagn enn gran inzistis sosial akoz Madam Leela Devi Dookun finn teti, finn persiste, met bann fami an danze de lasante, me osi e sirtou kree enn gran inzistis sosial dan lepei, kot lavenir tou enn zenerasion, bann zanfan ki pe pran zot examen azordi, kapav afekte, parski bann zanfan defavorize, ki ti pou gagn enn ti sans avek led zot profeser, avek lanvironnman lekol, fer enn tipe mie dan sa lexamen la, me zot pa pou kapav. E sa, nou fode pa nou bliye sa gran mesanste, kapav dir, ki fer bann zanfan defavorize dan sa lexamen resan. Vwala. Eski Xavier Duval panse ki, dan le ka de Philippe Rivalland, ti bizin vaksinn tou sa bann invigilator la, parski sa madam la, mo pe explik sa lezot dimoun, se ki si pa ti fer sa tes PCR la, lasitiasion ti pou pli Beau Bassin, Valeur du Jour ti pou dan zone rouz. Ou kone, ena telman azordi de fason pou kapav verifie e kontrol lasitiasion. Ena bann rapid test ki ou kapav fer, gagn rezilta dan 30 minit. Ti kapav fer tou zanfan ki rantre, fer enn rapid test, tcheke omwin, me lavey, gete kot zot ete, si li pozitif, ou al fer enn test PCR ki boukou pli accurate. Ti ena boukou de fason de fer vaksinasion, ti kapav vinn fer de, trwa semenn an avan pou tou bann invigilators, ti kapav fer boukou zafer, me nou dan enn gouvernman konfi, enn gouvernman ki pe briye par son inkonpetans, e nou tou pe malerezman soufer par sa. Taler la, nou koz l'ENIAC, setadir linstiti Suède la. Wi. Eski sa kapav ena enn inpak lor linvestisman? Nou kone ki lesekter finansie li an difikilte, li azout ankor sa lor la, e se bann pwin ki bann investiser gete sa. Sertennman. Kifer enn bann rezon nou defann DPP, se parski leta de drwa, li tre inportan, non selman pou laklas politik, tousala, me pou lekonomi pei. Parski enn investiser, kan li investi, li anvi kone si pa so linvestisman proteze, oubien Premie Minis, Prezidan, enn zour li leve, li desid met lame bas lor so konpagni, li kapav fer li. E lerla lazistis pa rant ladan. E donk, li extrememan inportan, demokrasi e eta de drwa, ki vedir pou nou devlopman. E kan ou gagn repetitivman la, lor lalis nwar, ou parmi bann pei ki le pli mal vi di mond, la, Langleter remet nou lalis nwar, e Linion Eropeen inn gard nou lalis nwar, e GAFI, Financial Action Task Force, e Financial Task Force inn gard nou lalis griz, e azordi, non selman o nivo finansie, me o nivo demokratik osi, e pe retrouv nou lor enn lalis nwar. Moris, nou napli rekonet nou ti Lil Moris. Sa le problem. Nou napli rekonet nou ti Lil Moris. Lil Moris, se pa enn pei ki abitie retrouv li lor enn lalis nwar. Azordi, nou pe retrouv li dan bann pei, kouma, dan mem lalig ki Bolivi avek Benin. Ou inkie lor sa size la? Tre inkie, parski mo panse ki nou pa pre a sortir de la. Okontrer, tou zafer pe anpire, anpire, anpire. E boukou pei inn travers, kouma nou, hein, inn travers bann sitiasion kot enn sertin group dimoun pran lekontrol e pei la kraze, me zot, zot profite. Souvan, kan ena ogmantasion lesans, ena swivi enn motion of disallowance. Eski dan stratezi o sin de Lantant, zot pe travay lor enn motion? Non, mo pa trouv sa. Mo pa konsider li, kapav konsider li. Le problem de motion of disallowance, kouma ou kone, pe pase 3 er di matin. E sa, se le gran problem ki fer sa expre. Ankor enn fwa, sa pa ti zame le ka otrefwa. Konsernan zot war bann depite de lopozision, kan zot inn fer zot aplikasion pou... E non, ou kone, ena enn problem, bann la dir mwa, mo pa ti, le ka pa pou mwa, ki pa pe kapav fer aplikasion, li pa aksepte aplikasion. Kan ou rod met seki ou anvi fer la, li pa anrezistre. Alor, aktielman, ena depite ki ena, par exanp, vann legim, ena konpagni vann legim, me zot gagn drwa pou vann legim, me pa pou fer travay depite. Eski sa, se pa lemond alanver? Me non, nou konpran sa, legim, nou bizin vann legim, bien inportan, me travay depite osi, fode pa nou tann li. Ou pena okenn repons swit a ou let di... Pa ankor. Sa mo avoy yer midi, nou atann ankor, petet ziska lindi, nou gete si pa nou gagn repons. Petet kelke mo lor demision Khushal Lobine di... Setadir ki se enn demision ki Khushal Madam inn pran, me ki mo dakor avek sa, parski li indik lopinion ki lopozision ena an zeneral lor fonksionnman de sa komite ICAC la, ki li la e nou kone ki manier ICAC pe travay, pa bizin redir li, enn fason totalman opak, enn fason kot bizin rezilta, pena rezilta. Nou kapav pran de dizenn e dizenn de ka, e partisip dan komite ICAC, e on dirait li donn enn sertifika de bonn kondwit a l'ICAC, alor ki se pa ditou le ka. E la pa pou ena okenn depite de lopozision? Pa pou ena. Parski nou trouve ki lazanda la mem li nil, e deba li nil. Donk, partisip ladan, se partisip dan enn fars, dan enn parodi. Donk, ou rezwenn MMM, parski MMM depi lontan, li pa sieze dan sa. Travay osi. Travay osi. Ok. Mersi boukou. Mersi.